Kawéntenan tata ruang ring Bali kaaptiang mangda tinas kawéntenané. Zona sané wénten patut kapidabdabin mangda palemahan Bali kakantenang becik. Budi Cahyono maosang, pemerintah kapatutang mangda midabdabin becik kawéntenan tata ruang Bali, mawinan tinas kawéntenan zonaipun. Salami puniki pabuatipun kakantenang nénten tinas, inggihan zona sané kabuatang pinaka perumahan, industri, wiadin hotél. Yéning nénten kapidabdabin becik, ring pamuputipun wewidangan kota taler cemer, saha akéh madaging bédéng-bédéng. Wewidangan sané kabuatang majeng perumahan prasida kawangun hotél wiadin pabuat sané tiosan. Manut Eko Budi Cahyono, yéning tata ruang Bali nénten kuratiang tanpa wénten watesan sané tinas, ring bénjang pungkur kawéntenan kabupatén kota ring Pulau Bali, kosang sida kaon wiadin cemer sakadi ring ibu kota Jakarta. Contohnya begini, ada zona. Jadi zona ini khusus untuk perumahan, khusus untuk hotel, ini khusus untuk kawasan industri, ini khusus untuk kawasan komersial. Tapi kalau itu nggak diatur, nanti akhirnya kumuh. Kumuh, kalau kumuh ini kota itu akan kacau nanti. Di mana-mana pemukiman liar itu akan muncul. Eko Budi Cahyono ngwewehin kawéntenan zona wilayah tata ruang patut digelis kapidabdabin olih pemerintah. Yéning nénten digelis kalaksanayang, palemahan Bali sané dahat luih puniki kosang sayan kaon. Supariyana.